Kumpite nihna a lian 4 a neu 25 panin ah hong sim ning in ah i deihna tan khat hong sim ding hi ing. Tua ciangin amah dingkhia a Karmel mualah Pasian mipa kiangah pai hi. Pasian mipa in a hong pai a muh ciangin a nasempa Gehazi kiangah, "En in, galah Sunem nu hong pai hi. Amah dawn dingin thakhatin va pai inla, ama kiangah, 'Na dam hiam? Na pasal a dam hiam? Naupang a dam hiam?' va ci-in," a ci hi. Tua ciangin tua nu in dawng kik a ci ni in ah, tua nu in, "Hoih hi," Mangkamah, "It is well," ahi ve. Ahi translation dangah, "It is all right," ci-in ah. Hih a dawnna pen i deih mahmahna mun hi in ah, i tawpna ding la zong tua hi pah ei. Hoih bel hi, ahi ve a dawnna. Tua pen hih nu kammal pana a kiphuak la hi in ah, aman ah, "Hoih hi," ahih kei leh "Hoih bel hi," ci hi. Tua ciangin Pasian mipa kiangah mual tungah tua nu a tun ciangin tua nu in ama khe len hi. Tua ahih ciangin amah sawnkhia dingin Gehazi hong pai hi. Ahi hangin Pasian mipa in tua ci omsak in, bang hang hiam cih leh amah nakpitakin lungkham hi. "Topa in kei tungah thu im a, ka kiangah hong gen lo hi," a ci hi. Tua ciangin tua nu in Topa tungah, cih ciang Pasian mipa tungah, "Tapa hong ngen ka hi hiam? Kei hong khem kei in hong ci hi lo ka hi hiam?" a ci hi. Amah in Gehazi kiangah, "Na kawnggak gak inla na khutah ka ciangkhut tawi-in pai in. Mi khatpeuh in nang hong hopih leh zong dawng kei in. Tua ciangin naupangpa mai-ah ka ciangkhut va nga in," a ci hi. Tua ciangin naupang nu in, "Topa nungta hi mah bangin, ka nuntakna mah bangin nang kong nusia kei ding hi," a ci hi. Tua ciangin amah dingin tua nu a zui hi. A kammal Pa Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik uh le. Tuni in ah na dam hiam cih pen i kidot masak pen hi gige in ah, dam khol kei leng zong dam kici in ah, a dam a cite zong kiho sau deuh leng, ka natna hi om ve aw a ci ding khawng kiom gige in ah, tua ahih man tu tunga, zing ciang zong damna le natna tawh kikal gen sawm hang in ah, zing lamah sun nung lam nai 1 sungah nupa kal dam kik nading cih tua siksan in ah bangzah hiam gen sawm hang in ah, tu tung in ah, na nuntakna uh ah no le Pasian kikal hi pah in ah, dam i cih pen, ei mahmah in ah i kiphal leh a dam ding hi mai. I kiphal kei leh i kitunna, i kitun behlap a, i nuntakna i kisuahkhiat kei leh ei a na semsem ding cih bang hi ding ahih manin, tuni takin tua thu lam en in ah, gen sawm hi hang. I slide, okay, lungdam ei. A masa pen in ah, hih lai-ah concern cih kong koih a, bang koih ka hiam cih leh, aman awlmawhna nei nupi hi. Bang awlmawh hiam cih leh, hih nu in Pasian mi ahih lam thei ahi ve, tua kamsangpa. Kamsangpa pen Sunem khua-ah va pai hi loin, va palsuk, va palto ahih manin ah, tua nu in ah, hih pa pen Pasian mi hi cih thei. Tuni in ah, hih lai-ah Pasian mi hi cih thei in ah, bang hihsak ding ka hiam a cih tak ahi ve ka deihna. I nuntakna ah, tuni in ah Pasian nasemte tua bangin bawl un a ci pah hi keng. Ahi hangin hih lai-ah nu in ah, hih lai-ah kamsangpa pen kei tawh kisai kiuhkeuh kei, kiuhkeuh kei ci hong ci thei e. Kei a dingin hong pai zong hi tuan kei ci thei e. Ahi zongin ah amah in ah Pasian mipa hi cih thei ahih manin bang lungsim nei hiam cih leh, hih nu in ah an na vak hi maw? An na vak hi, na vak tawntung hi. I Lai Siangtho i sim ciangin khatvei an vak a, a nuai i simsuk ciangin na vak tawntung hi ci e. A pai sim in ah tua nu inn pen an nekna in na na zang hi. Tuni in ah khual khawng a kizin ciangin an nekna mun tampi om a, Tua bang an sai khawng ah zong kinekpih thei in, ahi zongin ah tuni i gen nop pen, hih lai-ah Elisa le Gehazi an a na nekpih den numeinu. Lai Siangtho in ah Hebrew sungah nidang lai-in mi siangthote in ah a theih loh kal un ah vantung mite khawng an na vak hi ci e. Hih lai-ah i gen ding khat, i ciamteh pah dingah deihhuai ka sak mahmah pen, hih lai-a nu in ah Elisa pen bang a mel, bang melpu a hoih a hoih lo cih tel kei ang. Ahi zongin ah Pasian mipa ahih manin, Pasian tenna pa ahih manin, ahih kei leh Pasian sathau nilh ahih manin ah, aman ah vai na neihpih hi, na tel ngiat hi. Tua i deihna mun tak gen ding hi leng, i nuntakna ah siate khawng ci ni in ah, pastorte khawng, missionary khawng, evangelist khawng, a zahko zanzan cih khawng, tua tawh kilem vet lo hi. Keima nuntakna ah tampi mu khin hi. Ka muh bek hi loin ka tuahkhak zong om hi. Ka tuahkhak la khat bek hong gen ding hi leng, 89 kum hiam in ah Garo Hills ah Pasian thu gen in ah, Achik Evangelical Association, AEA kici in ah, tuate makaihna tawh, khuazang bup ah ci ni in ah, a kim a kiang a te sam in ah, thugenna kinei in, sapna Pasian in nang hotkhiatna hong pia nuam hi, hong pai in ci in ah kei tua la thugen hi. Ahih leh tua tawh kinai mahmah ah Tuiphum pawlpite biakinn khat om ahih manin ah, tua Tuiphum pawlpite kiangah hih lai-a makaite in ah Sia Pau Pu pen CBCNEI, Council of Baptist Churches in North East India kici hi, CBCNEI. Tua a chaplain ka sep lai hi, General Secretary ka sep lai hi lo. Chaplain pastor ka sep ahih manin ah, amau bang ci hiam cih leh, i biakinn ah thu gensak ni ci hi ve ua. Aw, ci in ah, Nipi ni thugen ding a pai ka hi ve ua. Biakinn sung dong tung khin ta, a tua upate hong kikumkum in, a chairman pa un ah, Pau Pu in ah altar call bawl ahih manin, Baptist ten altar call bawl ngei lo hi, ci hi ve. I telsiam tam maw? Sapna piangthak ding, Jesu sang ding sam ahih manin ah, Pau Pu pen Tuiphum pawlpite sia ahih leh zong pha, hun zangsak lo ding. Biakinn sung ci ziau ve. Tua ciangah a makaite kei kim khawngah hong pai in ah, hun zang lo ding ci ei ci. Ken kha leh hun zat le zat lo phamawh zenzen kei ei ci e maw? Kei hun zang ding a hong pai hi lo. I khawmpi a hun zang ding a hong pai, no hih lai nong sehpih uh hi ci e. Ahi zongin kamsiat huai mahmah khat ah, tua upapa pen tua kum a Pasian geelna ci kei ngei. Ama nuntakna a tuah loh ding khat tuak e. Nang le ma inn mai-a tu pen huih thakhat a nung in ah, hih sikang langva a kihuh pen khawk ziau in, tua langva in ah a gil ah a kim khat a tan e. In ah, amah tua mun ah a pum lang khat tawng a si ei ve. Tua pen a khuate in ah bang gen hiam cih leh, Pasian mi peuhpeuh, tua bang a Pasian zat peuhpeuh, amah nang tung bek hi lo, a zat peuhpeuh, simmawh in ah, el hih biakinn sungah kei cih lo kuamah lian thei kei inteh, ci a vaihawm khat hi ci. Dahhuai hi. Tunin kei tunga ka muh khat ahih manin ah hong gen hi. Ahi hang tua bang tangthu tampi za hi. US sung khawng ah zong ka muh om e. Ahi hang tuni takin tua bang gen leng i hun saupi tung ding ahih man, Pasian mi Elisha simmawh a, lukolhpa a cite pen, maw, lukolhpa ci a naupang a awngte pen vompi in kei e. Tua ahih manin tuni a bang gen nuam ka hiam cih leh, hih lai-ah Pasian mi khat hi cih a tel man a, a man a thukhensatna a na neih theih pen, tuni in ah tua mi hampha ahihna ka lungsim ah om hi. Tua bek hi loin a pasal kiangah, Pasian mi a pa om nading bawlsak ni, inn dei tungah, inn khan tungah, Room khat bawlsak a, lupna bawlsak a, maw. Tua ciangin ah sabuai bawlsak a, tutna ding bawlsak a, meiva khat koihsakin a pai simin tua lai giak hi. Ute naute, tuni-in ah i lungsim ah hih nu i pana i sin ding khat pen phutna a om ciangin, veina a om ciangin, tua i sepkhiat ciangin ah Pasian in tua pen pakta hi maw. Bangmah semse lo, hoih mah ngel ding hi ven maw. Lupna bawlsak leng hoih ngel mah ding hi ven maw, cihcih a bawl ngei lo sang a bawlte mah in thupha tang hi. Tun zong tu tunga i kikhopna ah Pasian kammal pen za mah ve hangin, zui leng hoih ngel ding hi ven na cih a na zuih kei le phatuam lo ve. I zuih tak ciangin ei a hong suak e maw. Ei a hong suak ahi ve. Tutna an lim mahmah gei a tu in ah lim ngel mah ding hi ven maw i cih ciang i gil vah lo ve. A hiang i nek ciang vah lel ahi ve. Tua mah bangin ah tuni-in ah hih lai-ah Pasian mi a simmawh lo bek hi lo-in ah a pakta a, giah nading bawlsak a, zin tun nading bawlsak a, nek le tak a sainu pen Pasian in mangngilh lo hi. Tua ahih man tuni-a thupha ngahna khat, nam khat pen Pasian mite langpan lo a, Pasian gimnam peuhpeuh pen i huh zawh kei leh zong thu ngetsak bek ni maw. Gensiat het loh dingah hoih hi. Ei, mihing ih manin ah hatlohna nei ciat hi hang. Kei bang no pastor hi zen leng bel, hih lai thu kong gen zuahzuah hang, keimah cin lohna tampi nei kei ve. Tua ahih manin ah i nuntakna ah a kisam mahmah pen Pasian sapna zahtakpih ni. Pasian in ah sathau a nilhna zahtakpih ni. Amau cin lohna sangin tua a zangpa en leng maw, a zangpa en thei leng cih khatna, awlmawhna nei nupi hi. Tua khatna hi. A nihna, thupi ka sak mahmah pen lungkim ahi ve, contentment. Gelh nuam ing in, ahi a content tan hong gelh ziau ing in. Lungkimna nei numei ahi ve hih nu. A lungkimna pen amah, khatna, amah a hau numei hi ci Lai Siangtho in ah. Hau, a pasal hau hi ci het lo, si ciate. Tawm khat behlap nuam hang in ah hih lai-ah. A pasal hau hi ci lo in ah, amah numeinu pen a hau numei khat hi ci sese, a Lai Siangtho in gelhkhial maw i cih leh lah, a Lai Siangtho in ah amah pen a hau numei khat ahi hi ci in ah, pasal nei lo maw ci leng lah na nei e. Zomite hi ngel leng kong vaksa maw. Kei a hau pan hong pai hing. Inn sungah neih teng zong kei leisa hi. Nang bang na hi a, ci-a notkhia leh kilawm a pasal pen. Bangmah tantun kei leh kilawm. A hiang kiteng suak ahi ve ua tuate nih. Ei sunga zong i gimpih khat pen, kumpite huhna khawng ta li le nga i neih zawh ciangin ah bangmah sem kei leng zong nu account ah tam hong lut zaw thei. Pa in ah, zingtho bai-a na sem a hong tun thilthel hangin ah nu pen in ah na tu hithiat a, a sep teng tawh sum tam hong lut zaw thei. Tua pen Australia zong i lelh khat hi. Hih lai-ah zong i lelh veve ding khat hi. A lel na om uh leh hih lai-ah a hau numeinu ki-en le uh teh deih kei ve. Bang hanga hih gen hiam cih leh hih lai-ah a hau nu in ah a pasal pen na simmawh bawl zenzen lo hi. Ute naute, hong domto khut pen a kilakkhiat ni i kah ni suak ding ahih manin ah, Pasian dom theih dingah, Pasian in thupha a piak theih dingah i lungtang, i ngaihsutna, i kampau zong i kidek ding kisam hi. Na zawn lai-in ah nuam ngel hi ve cin, nong hauh ciang haksa peuhmah cia i cih ding hoih het lo ei ve. Paunak in ah Pasian kiang panah hong pai hauhna pen in ah mi cingsak a, cing semsem in hau semsem lel hi ci. Tuni-in ah hih lai-a nu a hau numei khat hi. Kamsangpa in dong a, Gehazi kiangah, bang hihsak ding hiam, va sam in. Lupna hong bawlsak, giahna hong bawlsak, an hong vak. Hih nu a dingin bang hihsak thei ding hiam? Nupinu, Sunem numeinu, a min kigelh lo. Tunin zong Salom numeinu cih tawh kinaihsa mahmah ing Sunem pen zong. Bang hanga hih gen ka hiam cihleh, Lai Siangtho sungah min kigelh lo mi manpha tampi om ahi ve. Vantung i tun ciangin, Topa in ah ama a min kigelh lo hon teng zong mu ding hi hang maw? Hih lai-ah a min kigelh lo nu pen a inn sungah hong lut in ah, kamsangpa in bang gen hiam cihleh, nang a dingin bang hong hihsak ding ka hiam? A dawn ma in ah hih teng gen ahi ve. Kumpipa tungah deihna nei a gen ding kisam ahih leh hong gensak ning. Kamsangpa in ah kumpipa maituah thei. Galkap bu tungah gen ding kisam a om leh hong gensak ning. Hih nupinu dawnna pen tawh gen vet leng, ka mite kiangah ka tengin bangmah kisam keng, ka lungkim ci e. A laisai. Tuni-a hih lai-ah bang kong gensak ding hiam a cih lai-in ah, mihuai ham khat hi leh maw? Gam deih ing, kumpipa inn gei-ah banga gam khat hong pia in zong cih ngensak thei e. Kamsangpa in va gen thei kha inteh. Ahih kei leh galkap bu, kumpipa i galkap bu kiangah bang deih na hia? Ka gen ding bang deih na hia? Vai na deih gen in ci e. Ahi hang aman ka mite kiangah ka tengin ka lungkim hi ci e maw? Ute naute, ei bel ka mite kiangah teng ingin ka lungkim hi cih i nei hia? Lungkimna i nei hia? Lungkimna pen maw, neih leh lam tungah na ngak leh na lungkim loh tawh kinai mahmah ding ahi ve. Tua i cih ciang, inn i neih ciang lungdam ko lo ding cihna hi kei ei. Mawtaw i neih ciang lungdam ko lo ding cihna hi kei ei. Tunai in ah mawtaw thak nei, lungdam kohna ah ko, ka nupa uh a kihel kai ve uh a. A siapa in ah, tutung in ah mawtaw thak neihna ah, lungdam kohna ah, sia teng tawh, paupute nupa tawh hun i zat khop nuam ei. Nidang in ah, green card nei ei, maw, food stamp nei ei cih nangawn, lungdam kohna hong kisam tangtang in nidang in ah. Tun citizen ngah in, u siate zong kisam nawn se lo. Mawtaw lei ziahziah in, siate zong kisam nawn lo. Inn ciang a bel hong kisam kiaukiau thei lai ci e. Lungdam dan i siam ding kisam e maw? Lungkim dan i sin ding kisam e. Tuni in ah lungkimna i cih taktak pen Topa ah ahi ve. Philippi a lian 4 a neu 4-na ah, Topa sungah, a Topa ah lungkim un, lungdam un ci e. Topa ah ahih kei leh bel a dang teng khempeuh pen sehnel tungah inn lam bang hi. Tua ahih manin tuni takin ute naute, hih nu in ah ka kisapna, ka mite lakah teng ka hih manin ah ka lungkim, kisapna nei keng. A lai tua tak pen Philippi a lian 4 a neu 11-na, 12-na tawh kinaih mahmah hi. Sawltak Paul in ah hauhdan ka siam a, zawndan zong gilkial taka omdan le a kicing zihzih a omdan zong ka siam hi. Ute naute, bang a gen a tua cih leh, cih pen, I have learned, keimah in tua Topa ah lungkim dan ka kisin khin ci e. Tuni in ah Topa ah na lung a kim hiam? Na lungkimna pen Topa ah ahi hiam maw? Hih ka gen ciang, ka thugenna tangthu khat ka gen zel khat tawh hong mengmat pak leng, hih gam mah a piang Mister John kici khat pen sumbuk khat nei. Sumbuk khat pen kician takin ah, amah in tua sumbuk pana a ngah teng pen seh sawm zong khia, Sunday school sia zong sem, a lai kician lua, hoih lua, a Sunday school sia hih sepna zong hoih, nipi sang sia siam lua hi mai, a sumbuk zong kician taka nei. Tua zawh ciang Topa in thupha pia, sumbuk nih nei. Tua tanah sia zong sem zo lai, nipi nisimin zong kikhawm zo lai. Ahi hang Topan thupha pia in ah, thumna, sumbuk thum, A lina tan khawng tun tak ciangin ah, John pen pastor pa kiang va pai in ah, Pastor pa, nipi sangsia sem man nawn kei ning. Bang hang hiam cih leh, ka sumbuk teng ka van uh, ong tung a, a kizuak zah le ong lut zah cih zong kituat man nawn lo ahih manin, nipi ni sun khua ka tuat kul ta ding hi. Nipi zong kikhawm man lo ding, sangsia zong sem man nawn lo ding. Seh sawm bel a manmanin hong khiat sawm ning ci. Tua ciangah siapa in ah, John, na ciah ma in ah thu kong ngen thei diam ci. Hong ngetsak ve leh ci. Siapa in ah thu ngetsak. Topa Pasian aw, hih John pen sumbuk khat a neih lai in ah kikhawm thei, seh sawm man tak a khia, mite lai hilh man. Tun li hong neih tak ciangin kikhawm man lo ding ahih manin a sumbuk thumte mei tawh kang hen ci. Amen cih ding haksa sa mahmah hi tua kei. Langmangsak in. Nang hong dongkholhsak ding teng langmangsak in. Ute naute, hong hau ve vua, maw, millionaire, billionaire khawng hi leng, salawm khawng a kikhop tak kei nong cih ding uh lauhuai. Inn mai-ah na mawtaw parking pen uh, no a pen 70,000, 80,000 mai, kei a pen teng khat leh cihte pawl man hi, cih khawng, naupang khawng in khoihsak kha inteh cih khawng nong neih ding uh lauhuai. Tua ahih man hauhna hi lai-a, nupinu i Pasian ah a lungkimna tak tua thusim pen. Mite na neih loh ci-in denai lasak in zong maw. Mite in zong a neih loh. Mite in ah, mihing piak tawm hi lo. Pianken nangawn a, mi pawi, mi bang lote nangawn Pasian sungah nuntakna neih tak ciangin lungkimna kician khat na na nei uh hi. Tua pen tuni-in a gen nuam hi hang. Tua hangin hih lai-ah, Gehazi in bang gen hiam cih leh, amah teek zo in, a pasal teek zo in, ta zong nei kei ei ci hi. Tuni-in ah, i lungsim ah, ama nuntakna pan a, i sin ding bangzah hiam omsa ka hih manin, a banah en ding hi leng miracle piang e, na lamdang piang e hi ve. Bang piang hiam cih leh, amau ta hong nei ei ve maw, tapa nei in ah. Aman ah um ngam vet lo ve. Bang ci hiam cih leh, Pasian mipa aw, ka lungkham nading, ahih kei leh ka lungnopmawh nadingin ah, kum kik kong pai ciangin ta na nei ding hi, a tapa na nei ding hi a cih pen lungdam lua ahih ciang a, i ci ding hi a, ahih kei leh um ngam lo zaw maw, aman ah hong bang a ka lungkham nading hong gen vet ken ci e. Bang ci nuam hiam cih leh, lamet tampi na nei in, na na sum khin ta ahih man maw. Tampipi a nei ding bang a kingaihsut hun zong nei kha hi inteh, tua ka lungtang nat kik zel nading pen hong gen behlap nawn ken ci hi leh kilawm. Ahi zongin ah, i Lai Siangtho i et ciangin ah, Topa in ah ta pia a, miracle ahi ve tua pen. A pasalte khin ta. Amah zong mi picing khin hi ta. Ahi zongin ta nei e. Tuni tak lamin ah, kei leh tuni in ah, i nuntakna ah i gen ding a ka deih khat pen, Pasian in sep theih loh, nei lo hi i cih pen, i upna tantan ah Topa in hong pi to a. I upna tantan ah. A thu in man mah ei. Ahi hangin nang a ding a man nadingin hih numeinu in ah um ngam lo zah dongin a gen hangin piang takpi a. Ahi hangin tua a ta neih pen a sawt loin a kum thei khang. A pa nasepna, a pa tawh a silate'n na a sep, a nasemte'n na a sepna uh ah, amah zong zingtung panin tua nisa lakah va ding hi ding hi ven. Sun nisa sun hun naih tak ciangin a lu na sa in, ka lu, ka lu ci-in ah, a nu kiangah, nasemte kiangah va puak un ci. A nu pheipi tungah a lu nga in, ni kai ciangin tua naupang pen si hi. A lamdang pen, miracle, Pasian piak miracle pen bei ta hi. Ei hi leng cih nang om nawn kei ei, kici le kilawm. Hih nu i thusim khat a lamdang khat pen, den peka Pasian mi hi cih a tel nu pen hih lai ahih manin ah, hih lai-ah i gen ding khat pen, Topa tungah i lungdamna amah ah ahih kei leh, hong piaknate tungah a kingak bek a ahih leh, hih lai-ah tua a miracle maw, commentary laigelhpa khat in, nang na lamdang na sak, Pasian hong pek tektek na cih pen hong bei ciangin, ahih kei leh a sih ciangin bang lawh na hiam ci ei ve. Hih nu in ah tua Pasian piak lungdamna, Pasian piak tapa pen hong sih tak ciangin, aman ah Pasian mipa lupna ah va sial ahi ve. Amau lupna om thei lua. Hih naupang pan zong lupna nei kha inteh, a nu le a pa kiangah lum maw thei khang. Ahi hangin va tawi to in, a inn dei tungah kah to in, Pasian mipa lupna va lumsak e. Citciat a a bang deihna hiam? Ama cih nop pen, Pasian kiang pana ka ngah hi in ah, na lamdang a pian ding le zong hih lai-a lumpa Elisha mah in ah na hong sep kei leh, Pasian mah in hong huh kik kei leh, Pasian mah in a nuntak taksak kik kei leh, a piang vet nawn lo. Ko lupnate ah bangmah piang nawn kenteh, Pasian mipa lupna a ci ei ve. Ute naute, tunin i haksatna hong tun tak ciangin Topa khebul mah tun ding hi. Topa ang sung mah tun ding hi. Hih lai-a nu in ah Topa ang mah lungdamna a ngah pen a hai loin, a sawt loin, kum 5 maw, kum 6 maw ah, a lungdamna a lamdang ah a neih tapa pen hong bei hi mawk hi. Ahi hangin tua hun tak ciangin Pasian mipa lupna tektek ah va koih ei ve. Tuni-in ah ei mite in tua bang zah dongah a um i om tam thei keng in ah, mun khenkhat ah pastorte lupna khawng vanglian hi a kici om ahi ve. Ko nupa a mun zong gen dah ni in ah, mun khat ah, Zomite innsung khat ah, ama zi nei, ta a neih hun ding uh a, a lamet hun uh a nei lo bel hi ahi ve. A nu a pate in ah, Pa Paute an ne in sam ni ei ci-in ah ko hong kisam in, ko lamdang hi ka cihna tuam hi tuan kei. Ahi hangin ka nupa un ah tuate kiangah an va ne in va giak kei ve uh. Koi ah hong giaksak hiam cih leh tua nupate ta neih hun dinga nei lo a om a kingaihsunten, Pa Pau, ka lupna uh ka nupa un hong awn ung ei. Bang deih na hi uh hiam cih leh ta deih hi ung. Ka nupa uh a tua ka lup zan uh thu ngetsak, phawk sima ngetsak. I lup ciang zong i ihmut kawmkawm khawng a ngen hi leng kilawm e maw? I lungsim, i ihmu napi i lungsim khat in ah thu ngen ngen hi leh kilawm e. Tapa nei hi ve uh a. Tua zawh tanu zong nei kik e. Ko lup mana nei hi ci masa hi keng. Ahi zongin ah Pasian mite in ah a ngetsak manin ah a nei hi cih bel a nu a pan zong teci pang hi. Hih lai-a nu in ah tua banga ta hong buai tak ciangin Pasian mipa lupna koih ahi ve. Bang cihnopna, Pasian, nang nong piak ahih manin nang vai hi ta hen a ci ahi ve man. Maw, nang vai hi ta hen. Hih a si pen nang vai hi ta hen. Nang sisuak hen na cih leh nang vai, damkik hen na cih leh nang vai, Pasian mipa tungah ap e. Ahih kei leh Pasian khut ah ap e. Khat veivei buaina khawng tun ciang Pasian tungah ap sang en mal mengmeng e. Bek lo, nupa khawngah kingawh nading khat piang ei ve hih lai-ah. A pasal kiang bangah a lu nadingin nang bang hanga nasepna tonpih sese na hiam? Na tonpih leh zong a ni dial sung teng ompih dingin, a nisat tak ciang nong ciahsak ding ahi ve leh, ci-in ah kitot nang piang thei. Hihte nupa kitawng man lo ahi ve hih lai-ah. Maw, kitawng man lo. Na khenkhat i kitotnate khawng Pasian thupha na hi gige. I thupha ngahte khenkhat ah kitotna khawng zong piang veve ahi ve. Sum le pai i neih man khawng ah zong sum le pai ah kitawng cih khawng, nikten puansilh khawng i neih loh lai bel pawlkhatte na, kei tu tan ah zong hi na, puan khawng ka teel, hoih ka sak a ka teel cih tawm mahmah hi. Neu pan a i pate nong leisak a kisilh hi mai. A to thei thei ding. Hi pah lel a i pate nong leisak zong, maw, kum nih kum thum zat ding. Hi pah lel, a color hoih ei, hih bang ei man cih om peuhmah lo hi. Ahi zong tun tak ciang i silh ding khawng tam mahmah ta in ah, phalbi Tedim a Sia Thawng No in ah a laigelhna, phalbi second hand khat tawh phalbi do in ah, maw, a second hand khat i neihsun pen khek man lo a phalbi hong tung kik zel a cih pen, tuhun khawng ciang tua gam, tua nuntakna hong khengtosak pek ta in. Lungdam dan i theih kei le bel, tua phalbi second hand tawh a dote sanga dahna inn sung om thei zaw lai hi ve. America maw, tutungin zong mun khat a gen khin ing. Japan ah lei neih le lamah a hau mahmah gam, nuam mahmah gam, sum le pai tamna gamah, Japan ah lungleng, lungzuang lua, khat tang kisa lua, loneliness, tua tawh kisai a a si 40,000 om ci hi ve. Set, music, muhnop, zahmawh vai ei, ahih kei leh nopsak nading ei, gamdang zin nading ei, om zihziah lakah Pasian a om kei leh, hong khih ding Pasian a om kei leh maw, tua amau banga gammang khat bang a kithat dingte pai zelna mun, Japan ah a kithat dingte pen tua munah amau le amau kithat dinga, khau tawh pai zaw maw, tem tawh pai zaw maw, tua bangah kuaman amau luang la va pham nawn loin misi tam peuhmah ci hi ve. Tua ahih man tunin tua bang hanga gen dihdih hiam cih leh, tua Pasian pen hong kihel tak ciangin ah i thupha sante zong kipaisuak a, kizang, a zat nading bangin kizang thei a. Topa hong kihel loh tak ciangin Pasian kihel lo a hauhna khawng ei ve lauhuai. Kidawn lum pah ding hi ve hang. Tua ahih manin Topa a kihelna mah, aman, Pa Pasian, nong piak a lamdanga ka neih ka ta si hi. Tun ka cih nang thei keng, nang vai hisak ta o, ci-in ah Topa ang sungah amah mah in va ap kik hi. Tua tuni-in ah i gen nop khat hi a, dotna, a dotna pen na dam hiam? Na dam hiam? Na pasal a dam hiam? Na tapa a dam hiam? Zing nitak ciangin pa na dam hiam? Nu na dam hiam cih lam mah gen lai leng ut hi hang. I innsung natna tampi pen ei i dam loh manin a kipua hi a, a pualam pana buaina hong lutte in ah hong nawngkaisak mah ei. Ahi hangin kibalkhap nading tan tung ngei lo ei ve. Eimah sung pana hong piang buainate in ah i puak lut buainate khawng hi nuam mahmah hi. Hih lai-a dotna pen, hih thupi ka sak pen, haksatna a tuah ciangin a pasal kiangah i tapa si in ah zong ci se lo. A pasal pen nasem a pai kik maw thei kei hang. A pasal kiangah la khat, ka tuan nading la khat. Tua ciang i nasemte khat hong pia inla, huah Pasian mualah Pasian mipa kiangah pai ning. A pasal in ah Sabbath ni hi lo, khathak ni hi lo, bang hangah Pasian mipa kiang pai sawm na hiam a cih leh, aman ah a dawnna pen a Mangkam ah, "It is all right," ci e. Hoih ding hi ci lele, hoih hi ci lele. Ute naute, kap in ah, awng gawp in ah, cih nang thei lo in ah, nang a bang ding a hong kici lo ve. Aman ah khatna i gen nop pen, haksatna hong tuah ciangin Pasian mipa kiangah pai ding bek gel ahi ve. A zin tung zelpa pen hong phawk kik ta e. A lungdamna lampi a kawkmuhpa pen, tua pa lo in ah bangmah piang nawn kenteh cih thei ahih manin, haksatna hong tuah tak ciangin Pasian mipa kiangah hong pai a, Pasian mipa in ah, dam na dam hiam, na pasal a dam hiam, na tapa a dam hiam? Ute naute, tuni in ah tua danin kidong ding hi leng, na dam ciat na uh hiam? Nek le tak ah nawngkai kei hang. Kha an na ne uh hiam? Na lungsim uh a dam hiam? Lungtang na, pumpi na lo tam mahmah hi. Tunai diakdiak ciangin nungkum bang, hiah Dimnu sepna cituam leng, Elim Resource Center kici in ah, tua tawh mental wellness, lungsim damna lam nih vei program kinei e maw? Ka lai khenkhat bang, hong kihelte, mi mawkmawk hong kihel hi lo ve. Phaipi sung, Imphal sunga mihau pha mahmah, neih le lamah bangmah kisam ka kisa nawn kei uh a kicite, tuate khawngin a inn uh hong kihalsak a, a mawtaw teng uh hong kihalsak a, a sum a pai mah zong tampi mah mang a, amau bek hong suakta. Lungtang nat nading a tam ding dan. Tuate pawl le lawm le gual pawlkhat hong kihel ahi ve. Tuni in ah i nuntakna, hih lai-a na dam hiam cih pen i cidamna bek hi lo ahi ve, i kidot pen. Na ngaihsutna dam hiam? Mentally maw? Na ngaihsutna na dam hiam? Na kha na dam hiam? Ute naute, na dam kei leh haksatna tuak peuhpeuh in Pasian mipa kiang pai. Pasian kiangah pulak in ah, a si hi ung ei, a dam lo hi ung ei, a cimawh hi ung ei, pai nading nei nawn kei ung ei, a cih ciangin Pasian mipa kiang pai a. Tua ciang hih lai-a ka deih mahmah pen Gehazi kiangah, tua nupinu pen hong tung in ah, Pasian mipa i khe len den in ah, aman Pasian in a buaina hong lak nai kei ci maw? Hih nupinu in ah bang hanga ta hong pe, ta vai hong ngei, ka neih nading uh hong vaihawm sese, lungkham nading bang hang hong puak na hiam a cih ciang, a ta buai hi cih thei pai. Gehazi kiangah, ka ciangkhut la inla, pai vingveng inla, ka ciangkhut tua naupangpa mai-ah, a mai-ah koih in ci ahi ve. A ciangkhut zong vanglet tuak mahmah hi maw? Misi khat delh nadinga ciangkhut khat tawh pai. Tua ciangkhut a thawhsak sawm hi. Ei hang hih nu thupi ka sak pen, aman ah, nang nong pai kei leh hong nusia kei ning ci ahi ve. Na ciangkhut zong hoih lel mah inteh ci lo ahi ve. A nasempa zong pai pah vingveng. A yang aman, nang a ciangkhut nei, a ciangkhut hi lo, a ciangkhut neipa, Pasian mipa hi ka sap. Ute naute, tuni in ah Pasian na let uh ciang maw, hong khah kei ning i ci hiam? Nong pai kei leh hong khah kei ning. Ka innsung tektek mah nong pai kei leh hong khah kei ning. Tua ci-in aman len kip vet e. Tua let kip vet tak manin Pasian mipa pen tua nu tawh ciahkhawm hi ci kei ve. A inn ah va pai-in a Lai Siangtho i et tak ciangin bang ci? Kamsangpa pen tua inndei tungah kahto in naupang a lum pen mu in, a muk le tua naupangpa muk, a mai le naupangpa mai, a khut, a khe amah tua naupangpa tungah lum in ah, a ci lum hanga tua naupang pen a ci hong lum ta. Tho kikin tua naupangpa kimah thungen bel hi ding hi ven, kileh in, tua kileh zawh cianga khatvei a tungah a lup kik leh naupangpa pen hong hahciau in, hong khang lo ta in, tua ciang Gehazi kiangah a nu sam o, na tapa nungta ei ci-in pia hi ve. Ute naute, a ciangkhut in a hih theih loh. Ahi zongin amah mah in ah, ama sunga om Pasian nuntakna, Pasian mipa ahihna, tua tawh hong kimat tak ciangin nuntakna hong piang kik e. Tuni takin ah i inn sungah i tate khawng tua mah tawh, Pasian mah tawh a kimuh ding Vacation Bible School zo lian hi uh teh cih thei kei ve ua, za kei ve ua. Kei bang nidangin Vacation Bible School ah a sia na sem e. Naupang hong piang thak, kum 8, kum 9 gual hong piang thak bang, khatpa bangin ah bang ci hiam cih leh, amau sir hong ci e maw, naupangten, sir, ka inn uah an nong ne thei diam ci e. Hong ne man lo ding ka cih leh, ahih leh ka sumbuk beek uh hong muhsak in ci e. Lamka sunga sumbuk. Ahih leh ka ciah kawma naupangpa zui in ah a pa kiangah, pa kei maw, piangthak ta, ka sarpa hi hi ci e. Kician ta kei. Pawlkhat piangthakin i muh ding zong, i muh nading a zong om mel lo sang maw. A pa kiangah kei piangthak ka hi, ken ci un ka cih zong hi lo. Pa kei maw, kei piangthakin ka sarpa hong hilhpa a cihna hi, sar a cih pen. Kei ka sia hong sempa amah hi ci e. A pate in ah amau zatui zuak hi in, a pate in ah hong tu dih o leh, ka laisai lungdam ve hang e, niangtui beek va sam ve ua ci e maw. Ute naute, tuni-a hih lai-ah kong gen nop, naupang a piangthak lo na neih leh zong, thu limtak mah in ngetsak in. Pasian, nang hong muh ma dongin ah hong khah kei ning ci. Ka tanu a dingin hong khah kei ning, ka tapa a dingin hong khah kei ning. Tua bek hi lo. Ta deih. Zomite bel, Mikang ka lawmte, hih lai-ah sang kong kah lai zong, hiah Germany ah missionary ah kuan ding. Amau kician mahmah e, mel hoih sinsen. Dong sese, ei a Zomi cih tak mah. Ta deih lo maw no, ci. Amau a ta pen agenda na koih khol lo hi mai thei. In ah, Pasian in leitungah tagah kep ding tampi om in, ko neih kul kei hong ci bilbel e. Ei bel ei sung pan piang ding mah ci tektekte nam hi in ah, tapa neih ma donga ta zong a nei nei, a sagihna khawng a tapa nei in ah khawl lian cih bang nam kihi ei ve, ei mite pen. A yang ka gen nop mun khat om ahi tua lai-ah. Topa ta hong pia in, na gam, na leitang a it ngiat a, nangma gam a lam ding hong pia in, ci ngam leng, Pasian vai ei ve tua pen. En bel i suan i khak ding, i mintap ding, a laisai ei a ding vive i nget. A yang nang gam a dingin hong pia in, na missionary dingin hong pia in, na thugen minthang dingin hong pia in, ka pastor dingun hong pia in, Zomi bup a ding bek hi nawn loin Mikang gam a dingin hong pia in, tua tanin Pasian ngen ngam leng, Topan bang hang hong pia lo ding a? I nget dan pen, en, ei innsung vai tak a ngen in ah, Pasian a ding pasak lo ve. Hong nat cianga Topa ci zel e. Tua cih loh teng pen nasep hong nei dingin, ei hong vak dingin, ei tu hithiat ding, i insurance ding khawng ei ve i tate, i ngim dan pen. Tuni in ah hih lai-ah ta neihna ah na lamdang mu ei. A sih ciang zong na lamdang mu kik ei, nungta kik ei manin ah. A nih veina bel hong nuntak kik tak ciang a lungdam ding dan uh. A masa a lungdamna khat a hiang tua hong nuntak kik tak ciangin ah a lungdamna uh let ding dan. I zawh nang lamah ci ni in ah. I thu zawh nang lamah bang gen nuam ka hiam cih leh, lamdang, Pasian in a lamdang bawl, a tapa nungta kik ngah a, na lamdang a, a neih a supna pen ngah kik hi a ci nuam ka hi a, hi lai-ah ngah kik thei hi. Na supna Pasian tung pana na lamdang na tan khat, na thungetna na tan kik khat ngah kik thei hi. Tua ahih manin Topa buan in, Topa kiangah hong pia in ci-in Pasian mipa tungah lungdam ko in ah, a Lai Siangtho en leuteh sim nawn lo hi hang. A nuai-ah Pasian mipa mai-ah amah khukdin in a khe len a lungdam ko in, tua zawh ciangin a pusuak hi ci. A ta ngah kik, a nungta kik, lungdam ei ci-in zong paikhia thei e. Ahi hangin tua ama nuntakna Pasian tawh kizom nuntakna pana a kilawh kik, nungta kik, tua pa tungah khukdin in a khe len in lungdam ko ve. Tuni-in ah i zawhna ah na dam hiam cih pen a dawn kikna ka hoih hi a ci ei ve. A taktakah a dawnna pen it is well. Ka hoih hi. Ka pha hi. Ahi hang la a i leh ciangin hoih bel hi ci-in a kilet hi. A la tawh kisai hi lai-ah Horatio Spafford in ah a gelh hi a, kum 828 panin kum 888 sungin ah hih Horatio Spafford pen Chicago ah Sydney lawyer, mi minthang mahmah hi in ah, Moody le Sankey te tawh cialpi bawl in ah, ama sum le pai mah tawh, tua lai-a Moody te, Sankey te khawng tua zah a sum ngah hi tuan lo ahih manin, amah in deih khop in ah, na sponsor hi. Sum le pai tua bangin na na zang. Chicago mei hong kat tak ciangin, tua mei katna hang maw, tua pana natna piang maw, a tapa neihsun si hi. A tapa hong sun tak ciangin ah, na sa mahmah ahih manin, a tanu lite le a zi kiangah, va pai unla, England ah kha khat kha nih va om un. Kei zong pai ning ci-in a ticket bel la-in, a zi le a tate, amah zong a ticket la khin in, a yanga a kuan ni ding uh ah Chicago, amah Sydney ahih manin Chicago vai buaipih ding om ahih man na pai khol un ci e. Pai in Atlantic Ocean ah, Atlantic tuipi ah tua a teembopi pen kisia hi ve. A kisiat ciangin tua tui ah tum ciat a, tua a zi pen in ah a tui pan a a tung a et toh leh a tunga mat theih ding khat om cih mu in a mat toh leh singpek maw, a lianzaw khat maw, tua man kha in tua tungah amah kahto in amah si lo. A yang a tanu lite si. Amah in a zi in ah sikhau telegraph khak a, saved alone. Kei bek suakta ing ei ci. Hih Spafford pen a zum sunga a sabuai tungah tu hi ci ei ve, tua telegraph hong tun a. Dahna lian penpen. A tapa sun na hanga pai a tanu lite si. Aman ah a et nading a ngaihsut ciangin hih lai-a Sunem numeinu a phawk ei ve. A ta a sih tak ciangin Pasian mipa kiangah va tai leh Pasian mipa in ah, na dam hiam? Na pasal a dam hiam? Na tapa a dam hiam? Aman ah, it is well, ci ei ve, a la dawnna pen. Hoih uh ngei, hoih i ngei, ci mawk e. Tua la, tua It Is Well pen pan tuni-a i lasak ding hong bawl ahi ve man. I tawpna la ding hi. Ama tangthu pen a dahhuai mahmah khat. Presbyterian pawlpi hi a, a tanga hong sun tak ciangin ah, pawlpi upate kikum in ah, hehnem ni cih sanga, hih Horatio Spafford pen khelhna lianpi nei kei leh a ta teng hih bangin si lo ding hi, ci-in pawlpi pan notkhia mawk uh e. A laisai, supna baina ah, lungkham mangbatna, a pawlpi upa sepna, a pawlpite in ah na hehnem ni ei, amah ci lo in ah, upa hihna pan bek hi lo in, pawlpi mi pan a notkhia e, mawh nei mi hi ding hi. Hih bang lawmlawm a Pasian in ah mihing tuah dinga kilawm lo tan a tuah. Tua ahih man pawlpi sungah zong om nawn lo. A zi tawh a cih nading uh thei mel nawn lo ahih manin ah, Horatio Spafford in ah a zi kiangah, leitungah Chicago nuam nawn kei ei, England pai ding hi leng, Atlantic tuipi kan leng, i tanute a guh a tang muh ding zong om nawn lo tuipi hi. Leitungah i kang, leitang i ten nadinga ka lunggulh khat om lai ci-in a zi in ah, koi lai hiam a cih leh, i Topa Jesu in a dam lai-a a khe a hong sikna Israel gamah, Jerusalem ah ama nuntakna hong kipiakna munah pai ni ci-in ah Jerusalem ah pem ahi ve vua. America pan Jerusalem ah pem. Jerusalem ah bang hong hih uh hiam cih leh, amau nupa in ah Sydney ka hi cih zong zang nawn loin, pongmoh bawlna, moh bawlna kipanin moh zuak e. Moh a zuak pen zinglam tengah a zuak teng uh amau a hisakin, sunnung lam tengah a kikhawng lo teng pen Jerusalem khuagei-a migilkial, inn nei lote, a nupa uh a tuate va pia gige hi ve uh. Tua pen amau nupa a sih ciangin a tate in ah moh zuakna lianpi nei ta in ah, bang hih uh hiam cih leh, ka nu ka pa in ah mi cimawhte mangngilh lo hi, an nei lote phawk uh hi. Tua ahih manin amau zong a neih kim khat ta, a zuak kim khat ta, tua bangin a na pia to uh hi. Tua innkuan ahi ve tuni takah i gen. Ute naute, tuni takin ah, "It is well with my soul." Ka kha dingin hoih pen hi. Maw, tua pen tuni takin ah i tawpna ding a la sa ding hang a. Hih la gunpi tang lo bang nuam nang nong hilhna in, dana tui bangin hong let hi. Topa hong hilhna pha hi ka kha ding. Hoih bel hi, kha ding hoih bel hi. Tua ciangin a dawng nihna, dawi in hong khem a, hi ta hi amah. Aman a tuah pen dawi nasepna hi, galpa nasepna hi. Tua ahih manin dawi in hong khem a, bawlsiatna hong tun hang, ka up ding thuciam om hi. Topa Jesu in ka thanem hong hen hi, hoih bel hi. Ute naute, Pasian tungah khasiatna nei lo. Dahna tuihual bang ka tuak ei, ahi zongin hoih bel hi. Ka Pasian hoih bel hi. Tuni-in ama kahna la, Pasian tungah kingakna la, na dam hiam? Ka dam hi. Pasian in bangmah bawlkhelh nei kei. Tuni-in tua a kingakna la, tua bek hi lo, a dawng thumna, hong it a a nuam i ngaihsut ciangin ah, bang nuam pen hiam cih leh, ka mawh ka khelhna sung panin, maw, ka mawhna panin ka suahtak nadingin singlamteh tungah si hi. Ka lungsimin ka phat hi Topa. Tua ciangin a dawng tawpna, Topa Jesu tu nung ciang hong pai ding hi. Rapture tan en to ei ve man. Ka lungkhamna teng bei ding hi. Maw, Topa tawh ka kimuh tak ciangin hih leitungah tua ka lungkhamna teng khawng bei ding hi. Topa hih leitungah hong pai dingin ah, Ka Kha Siangtho a dingin, kei a dingin, ka kha a ngui, a bah, a khasia a dingin pha pen hi, Topa mah pha pen hi, ci. Tuni takin worship team te tawh hih la sa ding hanga, okay, sa ding hanga, hih la i sak sungin ah ka dam nuam hi. Topa hong lawng in, na khebul hong zuan ing. Meinu in ah kamsangpa khebul len a, nong pai ma dong khah kei ning a cih bangin, ka tanu a dingin hong len ning Topa, ka tapa a dingin hong len ning, ka sanggamnu a dingin, ka nu ka pa a dingin hong len ning, a ci nuam na om uh leh, hih la i sak sungin hih a mailam ah nong pai ding uh hong ngen ding kei ve. Na nu piangthak lo nei na hih uh leh, na nu tangin hong pai in. Na pa piangthak lo nei na hih leh, na pa tangin hong pai in maw.